Það var fyrsta stopp á leiðinni norðvestur. Við erum á leiðinni til Hólmavíkur. Stoppum hérna leiðinni í Búðardal. Tókum svona þann krókinn. Gaman að koma hérna, ég veit ekki, koma hérna sem ég var bara krakki. En hérna er maður nú vist ættaður einhver leiti því að mamma fæddist hérna í Búðardal. En við erum búin að borða hérna í æðislega pizzu, gistihúsi á svæðinu. Og ætlum að leggjast að koma okkur í sumarbústaðinn upp í Hólmavík svona áður en að börnin verða orðin óþreytt. Jæja, þá erum við komin hérna saman, fjölskyldurnar, við og Kári bróður og fjölskyldan hans í sumarbústað rétt fyrir utan Hólmavík á Ströndunum á austanverðum Vestfjarðakjálkanum. Virkilega fallegt hérna og dásamlegt veður. Það er ennþá bara morgun fyrsta daginn og ég veit ekki, veðrið er ábyggilega nálgast 15 gráður sem bara frábært. Þetta er það hlýjasta sem við fengið hingað til í vor eða sumar. Við ætlum að vera hérna langa helgi og bara svona skoða okkur og sjá pleysið. Ég hef aldrei komið á Hólmavík áður eða hérna á strandinnar, þannig að og þetta er bara, já, eins og ég segi, þetta er allt þetta er mun fallegra heldur en ég held að þetta væri, þorði að vona. Þetta verður góð helgi. Mikið svakalega finn ég að vel koma þurft orðið á þessu að halda að komast aðeins út úr bænum, skiptum umhverfi, sjá svolítið af náttúrunni, hlusta á fuglana. Ég verð nú brjálaður á tjaldinum að lokum, það er greinilega tjaldur hérna út allt í fjöruborðinu því að bústaðurinn er náttúrulega alveg niðri í fjöruborðinu, dásamlega fallegt. Pínur svona varhugavert auðvitað með þessa yngstu en maður þarf bara að vera varkár. En það er tjaldur út allt og hann er náttúrulega svolítið territorial og svona hress fugl. Þannig að sjá hvort ég endist, hvort ég þoli hljóðið í honum út alla helgina. Það voru komin út í Drangsnes, hérna hinum meginn í Steingrímsfirðinum, eða ekki, Steingrímsfirðinum, jú, hinum meginn í firðinum. Hérna er klettur sem heitir Kerling og þessi klettur var tröllskessa. Tröllskessa sem ásamt einhverju annari hinum meginn frá voru að vinna í því einhverja nóttina að ætla sér að skera Vestfjarðakjálkan frá restina af Íslandi. Vildi ekki betur til en svo, sólin kom upp og hún breyttist í stein. Sér áttam á sem ég vissi ekki áður, það er alveg fullt af einhverjum svona litlum sjarmerandi þorpum út allt. Ég er svona tilhengur til þess að muna bara eftir svona stærri bæjunum, en svo eru þessi litlu flottu staðir bara alls staðar, sko. Svo hráviði. Bara að fara að rigna á okkur, smá dropar. Aðalvandinn við að vera á ferðalagi svona með fjölskyldunum er þetta snýst svolítið það ég er að veifa hérna, dælinn þetta upp, ég er búin að finna okkur. Snýst svolítið það að fara frá einu leiksvæði yfir á það næsta. Ekki mikið svona færi sem gefst á því að bara tölta og skoða bæinn sem er mig langar til að gera. Já, virkilega gaman að koma hérna á Hólmavík. Einhvern veginn, við grunaði ekki þessi staði væri svona krútlegur. Þetta er óbúslega svona fallegt þorp, friðsælt sjávarþorp. Svona litlar mjóar götur bugðast svona á milli húsana. Og hérna, þetta er virkilega heillandi. Sérstaklega í svona góðu veðri. Það er náttúrulega, veðri hefur svolítið mikil áhrif á svonlega alltaf. Við erum alltaf búin að stoppa hérna við. Hér er líka galdrasýning sem við ætlum að kíkja á, galdrasafn. Strandamenn voru þekktir fyrir galdra til forna. Og hérna ætlum við að kíkja á það á eftir, sjá hvernig það lítur út. Annars fengum við bara frábæra humarpizzu hérna og kaffi rís, ljómandi gott og ætlum bara að halda áfram að skoða okkur
Það fórum á galdrasýninguna, mjög gaman mælum við því að hún er ekkert stór eða svoleiðis, en gaman að þessu og gaman að sjá hvað það er svona einhver, hefur verið rík saga hérna af því að taka fólk af lífi fyrir meinta galdra. Og það er skemmtilegt akkurat þegar hjá bústaðnum sem við erum í, að þá hafa þessar græjur sem voru notaðar til aftöku verið endurnýttar sko. Hérna eru til dæmis, voru menn krossfestir, það hefur núna verið endurnýtt sem þvottahengi, fatahengi. Og svo er hérna gálgarar sem menn voru hengtir sem er núna búið að beita í skemmtilega rólur og leiktæki. Þetta kallar maður að gera gott úr hlutunum sko. Það er búið að fara óbáslega vel okkur þetta. Notalegur bústaður sem við erum í. Það er svona 2 hæðum, no svefnpláss, svona snyrtilega nýuppgerður og flottur, bara búið gott að vera þarna. En eiginlega fyndið sko hvað þessi bústaður er fullkominn dæmi það hvað Ísland er lítið og samfélagið fámennt. Berglind birti einhverjar mynd af sér eða svona mynd af útsýninu fyrir utan bústaðinn, einhverstaðar á samfélagsmiðlum, og þá poppar einhver vinkonur upp og spyr, já, heyrðu, ertu þarna? Og nefnir eitthvað nafn á einhverju húsi. Berglind hváir eitthvað við og bara, ég er úti, ég er allavega hér. Kemur í ljós, þessi vinkona hennar er sett alin upp hérna á Hólmavík og hún og maðurinn sem byggðu þennan bústaður eru systkinabörn. Þetta er svo yndislega lítið allt saman tengt. Já, þetta er búið að vera alveg æðislegt stopp. Það er svo langt síðan ég hef ekki komið á Vestfirðina síðan ég var bara stoppaður krakki. Ég verið svona 12 ára, hugsa ég, bara með mamma og pappa. Og ég hlakka til að fá tækifæri til þess að fara aftur og skoða meira af Vestfjörðum. Ég ætla þess aldrei komið inn á Ísafjörð, sem mér skilst að sé frábært staður að fara á. Þetta var mjög góður sampler hérna á Ströndum, á svona suðaustanverðum Vestfjörðunum. Virkilega fallegt landslagið hérna. Tilfinningin hjá maður er alltaf svo að Vestfjörður sé svo hrjóstrugir, það sé eitthvað svo kuldalegt. Hreint ekki, það er kannski ekki mikið að trjágróðri hérna, en það er samt eitthvað í landslaginu sem er hlýlegt og notalegt. Þetta er þessi litlu klettabelti, hólmar, litli svona, já, það er eitthvað svona líf í strandlengjunni, hún er virkilega falleg og fyrir vikið einhvern veginn mjög svona viðandi þetta heiti séu kallaðar strandir. Já, en það er ekki margt annað það að segja, þetta er bara búið að vera yndislegt að koma hérna við og frábært að endurnýja einhver kynni við Vestfirði. Maður finnur eitthvað frekar að ferðalögu í sumar en á eftir að ráða svolítið hvað það verður. Allavega, takk fyrir samfylgdina, við sjáumst næst.